Wi e bari ala kondreman wan respeki odi tapu a dei disi fu dri dei wroko fu a fosi dei fu a mun novembre 2023. Grantangi fu di yu o teki yu ten luku a nyunsu programa disi. Tide bigi prisiri ben de tapu a Anton de Kom Universiteit, omdati a heiskoro disi fu Sranan e membre dati den e bestaan 55 yari. Èn ter gelegenheid fu a bigi fesa disi, dan wi presidenti Chandrikapersad Santokhi ben teki wan waka fu go fersteri a universiteit bestuur nanga den wrokoman fu a universiteit èn owktu den skoropikin. Owktu tapu a moi dei disi, dan den bigiman fu universiteit nanga presidenti den onthult wan beeld fu Anton de Kom. Èn president taki nanga a onthulling fu a beeld disi fu a bigi zoon fu Sranan, dan a historie e worden vastgelegd. Anton de Kom na wan symbool fu vrijheid. Èn nanga a onthulling fu a beeld disi, dan a historie e pleit Anton de Kom vrij, president ben meki bekend tijdens a bigi fesa fu Anton de Kom. Masra Santokhi taki dati a Anton de Kom Universiteit a bewijs en bestaansrecht na ini a libi makandra. Want ini a 55-jarig bestaan fu a bigi skoro disi, dan omeni koniman nanga koniuma go teki leri na a bigi skoro disi fu tyari ontwikkeling kon na ini a kondre. Èn a de gepast dati a bestuur teki a dekati fu meki wan beeld fu Anton de Kom, fu sori grontapu dati a bigi vrijheidsstrijder disi ini wi kondre èn internationaal de wan betekenis na ini wi onderwijs èn owktu na ini a libi makandra. Wi e fersteri Sranan nanga a bigi mijlpaal disi fu a 55-jarig bestaan fu wi Anton de Kom Universiteit, èn owktu a bestuur nanga ala sma san e waka lontu tapu a terrein fu a universiteit fu wi lobi kondre. Tapu freida 27 oktober di psa de, dan a ministerie fu Onderwijs, Wetenschap en Cultuur ben hori wan nyunsuman kon makandra. Èn tijdens a nyunsuman kon makandra disi, dan minister Henry Ory ben sidon nanga tratra bradi-edeman nanga uma fu a ministerie. Èn tapu a nyunsuman kon makandra, dan a ministerie ben taki abra den ontwikkelingen fu a onderwijs binnenland. Tumsi fuka de te den e luku a onderwijs fu binnenland, waaronder stroomvoorziening, watra no e de, èn owktu den leerkrachten no e de volop fu gi a onderwijs na ini a binnenland. Èn wan fu den bigi prenspari besroiti san a ministerie wani teki, na dati de wani bow skoro na moro hei gebieden, na moro hei presi. Want now ya so den skoro de dichtbij a liba. Èn dati e meki dati te bigi alen kon, dan bigi watra e kon, waardoor den skoro e sidon ondro watra èn omeni vernietiging e psa. Te yu e luku a fasi fa a klimaatverandering e nemen toe na ini wi kondre, dan minister Ory taki a de prenspari fu meki koniman go sidon taki nanga den dorpshoofden, nanga a gezag fu binnenland, fa den kan moksi koni kon na wan èn meki wan kofu èn teki besroiti fu kan bow den skoro go tapu moro hei gebieden. A Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank e luku samen nanga a ministerie fa moni kan meki vrij fu kan sorgu dati den skoro na ini binnenland kan bow tapu moro hei gebieden. En ook tu in den difrenti distrikti san de, dan a de prenspari dati den skoro mus worden gerenoveerd. Want den skoro no moi en den skoro e go achteruit. En volgens a ministeria, dan a brandedeman san abi a nen fu Etienne Jumai, en de bezig nanga a pistori disi fu sidon taki nanga Inter-Amerikaans Ontwikkelingsbank fu luku fa den kan tyari verandering kon na ini den skoro faciliteiten en meki den skoro pikin moro modern. Vicepresident Ronnie Brunswijk seni piki president tide bifo a aanvang fu Raad van Ministers dati en leki vicepresident no statu dati a bevoegdheid fu Dinouta Forswijk, a minister fu grontori, e worden ondermijnd. Masra Brunswijk ben piki den nyunsuman tide dati in overeenstemming nanga president Chandrikapersad Santokhi, dan den teki a besroiti fu tyari wan structurele aanpassing kon na tapu a ministeria. Fu dati ede dan a politieke partij VHP o kisi wan onderdirecteur nanga wan algemeen directeur o worden benoemd fu luku fa a sistema tapu a ministeria kan waka moro bun. Maar masra Brunswijk taki naderhand den go luku a tori disi moro fini en den si taki efu moro functionaris kon tapu a ministeria, waaronder wan algemeen directeur, dan a e kon tapu a punt dati a gersi neki a bevoegdheid fu a minister o worden ondermijnd, want a algemeen directeur o kisi vergaande bevoegdheden. Un ben taki nanga coalitiegenoot Mahinder Jogi abra a pistori disi fu a ministeria fu grontori tapu 7 september di psa de. En masra Jogi ben meki nyunsuman fu STVS sabi taki tijdens de onderhandelingen fu a vorming fu a coalitie, dan en ben de wan fu den hoofdbestuursleden fu VHP san ben taigi president Santokhi dati a ten doro dati VHP mus beheers a ministerie disi. Want vanaf VHP sidon na ini regeringscoalities, nooit eerder VHP ben abi a frantwortu abra a ministeria disi. Ook tu un ben aksi president fa a sidon nanga a pistori disi, want un ben kon kisi fu yere dati den structuren fu VHP ben poti a presidenti onder wan presi dati den tori fu den VHP-leden nanga structuur no e seti, omdat VHP-man no sidon tapu a ministeria. En Jogi ben taki dati tijdens de onderhandelingen dan presidenti nanga Ronnie Brunswijk, vicepresidenti, ben meki wan mofo dati te ABOP kisi a ministeria disi, dan later te a sani bigin lolo, dan wan onderdirecteur grondinspectie bo kmoto vanuit a politieke partij VHP en ook tu wan directeur fu VHP bo worden aangesteld. En now dan a pistori disi spikri, maar masra Brunswijk taki a tori disi no mag waka zodanig dati a minister no abi bevoegdheden fu kan teki besroiti. ABOP taki ook tu dati te den e sori finga dati ABOP no e drai a ministeria na wan fasi san no fiti, dan wi vicepresident taki a pistori disi e kon omdati moni no e meki vrij gi den wrokoman tapu a ministeria fu go luku den tori tapu a veld. Dan wi vicepresidenti e verwijs go na den grondinspecteurs. Masra Brunswijk taki tu wagi nomo de gi den grondinspecteurs, waardoor efu den man mus go luku den tori tapu a veld, meki rapportage fu tyari go gi a minister, dan wagi no de èn nofo moni no de fu den kan du a pistori disi. Dus wi e volg a pistori disi tapu a politiek veld èn wi e luku fa den besroiti sa teki go moro fara, sodati yu nanga gemeenschap kan sabi fa a sidon nanga yu tori, vooral te yu du wan aanvraag fu wan pisi gron. Den gezamenlijke vakbondu ben kon tide baka bijeen èn den meki bekend dati in feite a eis san den ben poti tapu tafra gi a regering, a eis no worden ingewilligd. Want den ben teken protest na presidenti dati a invoering fu a BTW fu 5% go miti 10% no ben mag gehanteerd. En vanaf tide, volgens a afkondiging fu a wet, dan vanaf tide dan BTW opo nanga 10%. Ook tu te yu e go lai oli, dan yu o pai ook tu BTW tapu 10%. En eind van de maand di e kon de, dan yu o pai ook tu BTW tapu watra, tapu gas nanga stroom. En den vakbondu den ben teken protest en den ben taigi presidenti taki luku a pistori disi, want a verhoging fu a BTW o meki en moro moeilijk gi den wrokoman, want den no e verdien nofo moni kba. En in feite yu e meki den wrokoman go moro dipi ini den saka fu kan pai den vaste lasten. En presidenti ben beloof dati a bo luku a pistori disi, en nanga brada Edeman deskundige a bo teki wan besroiti fu luku efu a bo voer a sani disi in. En volgens Hendrik Jamaloodin, ini a bestuurslid fu KOL, a taki a wijziging fu a BTW-wet, leki fa a de now, o kwinsi den wrokoman moro fara. En a meki duidelijk dati vakbondu no de tegen a BTW-wet, ma a fasi fa a BTW-wet seti kon nownow de, o de morden gi den wrokoman. Ook tu fesiman fu C47, dati na Robbie Berenstein, taki dati ondanks vakbondu taki nanga presidenti, skrifi briefi go, toch den merk op dati a regering voer den maatregelen door. En a taki dati a pistori disi de onacceptabel. A taki a no kan de so taki vakbondu aksi granlanti fu hori a sani disi aan, dan toch granlanti no e seni kari den vakbondu fu taki abra den fuka te a e go abra a belasting toegevoegde waarde. Dus den e luku fa a tori go, en den vakbondu ben meki bekend kba taki efu a regering no teki wan gepaste besluit, dan den e overweeg fu tapu a wroko. Dus den difrenti vakbondu o go taki nanga den leden, en baka te den teki besroiti, dan yu sa yere ook tu san o psa. Di breki ten, dan den bewoners fu a Matawai-gebied den dongo go na a kabinet fu a vicepresidenti, dati na Ronnie Brunswijk, pe den ben dini wan petitie in. Want yu kon kisi fu yere kba èn yu e si ook tu na tapu nyunsu dati Openbaar Ministerie den gi opdracht na skowtu fu go ontruim wantu kampu fu gowtuman san de ini a concessie fu a Shihing Rosebelt Gold Mines. Èn nyunsuman fu STVS taki nanga DC Walter Bonjanski fu a Matawai-gebied. Èn a DC taki Openbaar Ministerie no stel en op de hoogte fu a aksi disi. Èn den gowtuman san investeer èn san e feni wan pikin brede na ini a concessie drape, den aksi a DC fa a sidon nanga a pistori disi. Want in feite afspraken ben meki ook tu nanga A bedrijf dati den ben kan diki pikin gowtu drape fu meki wan pikin moni. Èn now ya so dan a Openbaar Ministerie teki besroiti go broko den kampu, waardoor den sma no abi moni. Ook tu minister Kenneth Amoksi fu Justitie en Politie taki a no kisi no wan formele rapportage ete fu a aksi fu OM. Dus en ook tu e luku a tori disi èn e wakti te OM sa skrifi en wan brifi fu taki fa a sidon nanga a operatie. Vicepresident taki dati en ook tu vanuit en frantwortu en o ondersuku a tori disi, maar a de so dati granlanti de bezig nanga a ordening fu a kleinschalige goudwinning. Èn den illegale gowtuman san de bezig e dikdik gowtu ala sei in concessie fu sma èn san e tyari vervuiling kon fu kwik. Den illegale gowtuman disi mus meki presi èn go registreer den sodati den kan kon ini a sistema fu a, ini a legale sistema. Maar vicepresident taki a teki a petitie in ontvangst èn o ondersuku a tori disi èn solanga a abi a juiste informatie a sa seni piki den bewoners fu a Matawai gebied. Èn fu nownow de e aksi den fu hori a ede kowru èn heel binnenkort o luku fa a informatie sidon èn fa a kan sorgu dati den man san e feni wan pikin moni drape fu sorgu den gezin èn bow den oso e seti den sani kan feni wan pikin libi baka. Lukuman, un kon doro na kba fu nyunsu fu tide, dridewroko 1 november 2023. Grantangi fu di yu teki yu ten luku STVS nyunsu. Èn mi e bari wan odi moro fara, nyan wan moi switi neti, èn wi e miti te Gado wani freida baka ini wan nyun aflevering fu STVS nyunsu.